Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó bái? Gom asó né? Aziya ruza zargói hísabe bicí deri ór uwa. Onorár live or mazé nuaiyí, mani mubacor clear nuaiyí. Aziya dinot 15 tarík zargói Epril, ruza yó en time or mazé. Tóile kiccú bicí zorurot Rohingya koumottí. So, Israile fottí bosór bosór 20-40 bosór dóriyóre musolmanoré maredde. 20-40 bosór dóri musolmanoré maredde ruza ailé. Óbi ruzar ebadotor thaimor mazé marede. Tóile yiántu 2 bosór, 3 bosór fán musolman óiyo e ham gora cúru goijjé Rohingyaye. Goto bicíbbare, buidbare, bicíbbare, aijja cúkkurbare udda onora ze manúiccín maror. Moot to Allar hókum, moot hóde cis yián foran Azraile no nile honikiye loi zai no fare. Ar hoçé zaibo foran yián, Azrailottú ruh loiyóre Allaré di féla foribó. Zeçé itte hoiyé eçé di féla foribó. Eri féla foribó. Worna hono rasta nai. Walaikum assalam. Alhamdulillah. Kamran Hosen, jazakallah khair. Kile Allaye baade honikiye loi zai no fare de cis. Onora añára falane maijje, dosane maijje, hoddiri. Onora ekzon loi ekzon zi maramari goror. Cis hín bicí hóraf. Bormaye ekkán añárar uore ziyán target ekkán goijjé, cis yíanor uore añára zairgói. Añárare loi zargói, eçé. Live share gorí do. Oinno oinno bái ende fuk. Ji, ji, jazakallah khair, Kamrul Hosen. Kiram likkile. Wallahi bicí cúkuriya, onora zara live dekór. Bicí deri ór, no aidde. Yián to onor duk faiyí, ator duk faiyí, bout dóilla dase, gato cúk accíl. Ar manúicor perecani hono aitta perecani no. Etalla hín kini goríyore sobor hái. Bicí guccá aile estekbar fori, nizere nize ar Allattú bicí magi, ya Allah, añárar Rohingyar thaimor mazé asé de ítarare hefazot gor. Ó Allah, tarare kayem dayem rak, dayi banai rak, tarare mozbut banai rak. Foila dua taralla, bade nizor lai di. Óibo ducmon te, ducmon hoódde, añár hotá loi no bone de, híte añár ducmon. Kende, añár hotá loi, zar hotá loi no boner, íte añár ducmon. Ducmonor bútore hoór dhoilla ducmon. Uggúa kuffar ducmon asé, Islamor ducmon, koumiyo ducmon. Uggúa hoódde ziran ducmon asé, aññí ekka kamiyab óile íte asorot goré. Yá uggúa ducmon, báiye báiye ducmon. Beçiyainde beçiyainde ducmon, hoto dhoilla ducmon asé, zibá añár hotá no mane. Añár rulor bútore nai, kaida kanunor bútore nai. Tar guáiye te kaida kanun buli buzé. Tóile íba añár ducmon. Allaye hedayet gorot bok. Amin. Bas yián hoó. Live share goró. Onorar Facebook, WhatsApp wagairat link share goró. Faida óibo. Bormaye ekkán ziyán añárare rul kaidar mazé duniyaire funaiyé, military sorkar, Min Aung Hlaing sorkar. Añára yíanor mazé foóñsir giyói. Añára yíanot foóñsir giyói. Maramari didi, maramari didi, loi zargói. Koume héçe foóñsar gói. Bal, tuáñra zeçé asó, héçe sorkar íba yó guñça endilla. Tará tarár koumoré mare de óile tuáñrare ki basaibó? Tará tarár koumoré mare de óile tuáñrare ki basaibó? Ítarar koumoré ítara mariyóre to soitto sán gorí féle. Toi tuáñrare hodún Duniyar mazé báca hoóde híin hodún, báca kuñrudda ijjot nogoré kuñroré kuñre, báca óile. Kuñrittú dukka hestán táke. Ar yáttu baró bottor falla endilla ekkán dilor mazé mehsus ó. Hone hórat dibo sai táki de. Amir, gulami uggúa amir asé. Gulami amir gorír, gulami amir kuwalair, sóri gorír, diyam dui fucá añáttu zomaiya asé, ma baforé no di, itare no di, itare no di, nize no hái, fañitta lagile sep kaiyí, sep gilli, honikiye hono faní dibo né sairi, honikiye oddók háiyore fei denne, ekka ekka dese na, éilla hoi. Héilla hodunor bútore hodun zomaiyore hodun amir boinne de asé, yá uggúa. Tóile Bormaye añáráre loizargói ikká. Hoikká loizargói de? Ziyánor mazé añárar jahiliyot duniyaiye deké, añára hóraf diya. Tó onora báfi soónne cisi, maredde manúice. Aksar endilla ekkán báfidde yián tó hoddin óite óite, endilla ekkán ruza accíl tó endilla ekkán dilor mazé, idda Allattú bicí magir hédayotolla. Allah, iye de asé, hédayot duk, en hoiddé riya, dukke hoiddé hín, dilottú no, duk, duk, enguri ken itara, itare marer, uitare marer, uitare marer, marer diba. Mori zargói de hín, cóhid ói zargói de. Hín cóhid ói zargói. Hodún noóiyor, hodún kúniyor. Na? Tó Bormaye ziyán target goijjé, yíanor mazé añára foóñsir goi de óile añárar hál ki? Mumikkar hál ki? Yían hoó. 1000 manúic loi zaibou, 70 gór, 80 gór, 100 gór. Híin ó, ó dase hítara giya gorí raikké. Ki gorí raikké? 1000 manúic híinore. Muúmikká aró 2 mac baade cek gorédde. Loi zaibar honó hotá asé né? Abar añáttu zaiyó noforer, engori duadi gorí. Kiyá za noforedde? Aññí zaibar muhtáj no. Aññí hókkor muhtáj de. Aññí zaibar muhtáj no, Bormát añáttu ki hame za foredde eçé? Eçé ki asé? Sompotti táile añár uddún, Allah basok bas, auzubillahi minash shaitanir rajim. Añár uddún sompotti óile Bormár mazé 10 fisót uddá no táibo. Filmiya cótkara 10 fisót no táibo. Toi kiyólla zaite hoódde? Añár gún añár namot nái. Aññí uddá añár namot nái. Añáttu Bormar lisot táa foribó to. Toi añáre lis yíanot loito hoóidde añár sompotti lalos nogorí beggín tui logói. No faidde zottó, tui no doós zottó, tui dhahait, tui lo. Añáre añár hókkan diti, nationality, añáre honíkiye báca hoói no fare, duniyar mazé kuñiror dam asé, añár dam nái de. Duniyar mazé burá kuttar dam asé. Añár dam nái de. Yían hoói no fare hom bana. Nizor beçawa zodi mazur óileyo, duarot boibe kura mari dile bout bála, dahotti rastattú ezzon áñçi zaibar somot mazé kóilla bodi keén asós? En hoiyóre híte citka mari no zaibói goi. Kiyá? Ó mari, ibá anda óile anda, beça asé góror mazé. Toi añárattú dec táka foredde. Añára zodi gorib óileyo, añára zodi hé bere naitta natonza óileyo zodi añáttu ekkán nationality táke, citizenship ekkán añár zefor mazé táke, muúmikká 50 bosór, 20 bosór, 100 bosór baade zaiyóre añár fuainde cánti aníbo, aibó, cici anor mazé, aññí no faide osubida nái. Yá fiti no do de. Añár badda soiddó guccí cántir ottót buli hoiyóre 10-12 bosór Bormar cánti accíl. Ho bosór? Kula hale 10 bosór. Bormar mazé cántir zomana hoódde ibá 10 bosór. Onsingar thaimot. 48, 49, azad ói baade 50or lota dóro ne, 50or lota 60 fan. Cánti accíl, cántir ottót en hoitó. Kiyá cántir ottót de? Borma koumo cánti accíl de, Mog koumo cánti accíl de, koumi uggúa ciz accíl de, íba no accíl de, híba banai no fare de. Rul torika nai de, manúicor maincótte hásorot no accíl de, koume yó en goittó de. Héndilla accíl de. Cántir ottót. Mondu bathrum sara zaito, fosor mazé duwa gún attar dolo sai zaito. Hár honte lor honte honó hotá nái. Tái tái fundu birbiraile añtika dáite ó zar. Cántir ottót. Te iye tor mazé añár badda 14 guccí zettór mazé añáráre giyói de fistán híine zettór mazé añáráre azadi dilai no fare. Kuzator mazé añára táki goi azad gorái di no fare. Tóile añára kissú kucíc, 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 muúmikká zaibou de, hítara azad faibou de. Añár fua nati futi cuti héndilla. Ezzonore ezzone mariyóre furai felon nan azadi no. Ziín burai gorór kemor mazé, ezzonore ezzone maror, lagai dor. Bormar decót mazé aiccíl de yáttu baró three double eçé óiye, tin double bicí óiye aró. Eçé. Muúmikká zai eruggúa, tuáñrar bútore endilla aibó de firka bonti, ze firka gair firka sira sira óiyore, firkare firka jahiliyotor zomana gua gil goi de, nobi no accíl de, mazottí 100 bosór, 100 bosór, 200 bosór, 500 bosór nobi no táke de, nobi gua aiyóre gilé goi koumor foti, Allah loi gilé goi. Ar uggúa nobi aite aite deri za de, mazottí iman zagói, musolman zagói, jahaliyot aái zagói. Yai tuáñrattú iman to hotá, Allah asé né nai hoi fare mor hále de, e ruzat mazé manúic maródde hísafe ze maribí mar tottí de. Nai de yián ekkán sobutor sáñte lowa za. Ab yián hoiddúa. Ó Allah, buzaite dase demake. Ar kucíc goró na. Azadir uzu laik goró na. Manúic no maró na. Ítare mariyóre tuñí honó cánti no faiba de. Hontare mari, zare maror tare. Honó cánti hode cis yián no faiba de. Nai. Hétolla báiyain ókkol, kucíc goríyoré buzíbolla kucíc goró, azadir uzu muk do, Bormaye ziyán añáráre felaitó saiyé, yíanor mazé no foró goi. Koumoré e dase, foróinno ókkole, age mastor ókkolor uore bura nozor accíl, ehónor ottót 1 bosór 1.5 bosór inor mazé moloi ókkolor uore bura nozor. Há? Moloi ókkolor uore bura nozor. Añára moloire buzurgo buli thári, añárar yíanor fitorot añárar bicí hóraf ói giyói. Moloi sáb ibá gom man hábo, moloi sáb ibá en goró, en goró, en gorí. Ite moloi sáb de imandar no. No? Moloi sáb de ite imandar no. Moloi sáb edde imandar bec kom. Iman olar izzot de, moloi sábor izzot no Allar eçé. Iman olar izzot de, zattú iman asé itar izzot de. Tó bahár surot yián hoitó saidde, onora ze ziyót asó, kucíc goríyoré zodi se añára nizoré nize cánti kaim gorí dóile cánti aibó de. Bahádur no boinno, bahádur Mog Bormar loi bonibolla rai do. Ó moloi sáb ókkol. Bahádur no boinno. Mog Borma ókkolor loi bonibolla rai do dóile maa boinor izzot basibó, fuain fuaindor citizen basibó. Nizor koumor loi dár dár dóile azadi. Tuáñra zaré dei no faror hítare no goró, tuáñra uggúa gorí tulo, tuáñra uggúa goró. Wallahi tuáñrare sáñt dibolla házar manúic asé, lakó manúic asé. Lekin tuáñra yián gorí no faror dóile uán bái no do na. Hóde ibá ítara hórafi, ítara en gorér, ítara hórafi gorér, ítara ibá dase gom no, gom tulo. Tuáñra gom tulo, tuáñra gom no, tuáñrar bútore gom hán no. Ekkán cis, zendilla mazé moloire moloiye biccác goijjé de añára suge hom dekkí. Moloire moloiye biccác beci hom goré. Forana zobanar mazé ustadora tora moloiye biccác goré, foijjó ói gile mottor furai giyé. Te tuáñra ziín ehón cúru goijjó moloir firka alok ói zor goi. Koumottí. En taijjone. Tuáñrar kurappati hoçé. Bekkún koumor zebot, Bangalor zebot, amamor zebot. Tuáñrar kurappati bekkún amamor zebot. Amam ókkole zodi no saá dóile tuáñra 5 minitor bútore, 1 gónta, 1 din, 1 macor bútore tuáñra hótom ói zaiba goi. Amame tuáñra no saá dóile. Amame hoódde, kiyá, koumottí tuáñra dua gorí manúic. Moloi mastor dua gorí manúic. Cóte 85 percent er dase adá foróinna dá anfora manúic, ebbe no foré de héndilla manúic. 85 fisót. Tuáñra moloi mastor 15 fisót uddá no. Tuáñrar zodi koume no sát dóile, tuáñrar kura pati hoçé, ugathá góror ama moru. Tuáñrar kura pati, tuáñrar solafira beggún amamor zefot. Amame tuáñrare no sát dóile, tuáñra automatic dóngco ói zaiba goi. Kucíc goríyore yián koumore dilai no faró dóile azadi báñgiyo no do. Te hoór kemp 17ttí, kemp 18t zaiyóre, kemp hátottí, 8ttí zaiyóre, 18r mazé maramari diyé goi, en kur morofa moijjé de. Gorib maincór gorib hotá ar. Moijjé de íte, maijjé de íte, hácor ki óibo din Allaye hoi fare. Hácor, hácor en hoódde. Hácor hoódde cis yián nam fúnile uddá ere bútore bout dor lage. Hácor, hácor en hoódde ere bútore dor lage. Nam fúnile. Allaye ítarare ki hácor goríbo diya. Hétolla e ruza báiye, incállah, live ot aiccúm ya, mubacir fottí din. Allaye zodi toufik dile, ze ziyót asó, yá nize bano azadir mouka, ze ze durot asó, yá noóile tuáñra sinó de, tuáñr fiçottí manúic loi bano, fañs zon loi no banaiyó, fúçi zaiba goi, mari félaibo tuáñrare maincé. Fañs zon, 10 zon loi duwa bonduk kiniba, ín loi dhahaiti goriba, tar hono rasta nai. 10 zon, 20 zon, 50 zon, híinore dhahaitor guruf en hoódde. 1000, 2000, 10,000 manúic táke de híinore tonzim hoódde, part en hoódde. Fañs zon, 10 zon, gula bandi, sira bandi, no táikko bonduk duwa, uggúa addán kiniyóre. Ze ziyót asó. Yá noóile nize leadership di faro de. Tuáñre tuñí leader buli hoódde óile WhatsApp ore WeChat hoó foribó. WeChat, WeChat hoó foribó. Hoi no zano to, amam, hodún te endilla ói táke. Zane fán gorí gorí no zane de tío hoi táke. To no faror niki? Tuñí ar zonor tolle óiyore azadir uzu question no goijjó. Azador mazé question nai. Azadolla buliyóre goilló de hoódde hotá eçe question nai. Rule asé de, zaiba de, ze durot zaite hoiyé hé durot ma foóñsiba goi de. Question goijjó né, tuáñr azadi, tuáñr dilottú neeli giyói, imandari neeli giyói. Question nai. Hódbondi nai. Aññí yót zaiyum de, yót no zaiyum, uót táikkum de, yót no táikkum. Amar order, order. Endilla óile tuáñra azadi foódde. Óha, azadilla buli óre tuñí nize baze kucíc goró. Ar no hoiddé no goró, no goró. Yá tuñí faródde óile tuñí goró. Worna uggúa zibar fiçottí manúic bicí héçe goró ham. Tuáñr fiçottí manúic nai, buzá fodde tuáñr duara azadi Allaye no lodde. Tuáñr Allaye ki? Óto hodún neeli aigiyói de aijja. Bosór hañsar gai de no nuwa. Mane, hodún manúic neeli aigiyói de bosór hañsar gai. Mogor bosór hañsaile ki óibo, ítarare maincé no sa. Ítarar fiçottí, ítara aiyóre, ítara neeliyóre baade manúic, ítarar uldha fuldha ziín hoiyé ítarare maredde. Yar agóu maijjé ítara, zaá buzá zar, iyóu marer. Guccá dahár, guccá uldha gorér. Nam dóri no hoóir, te marer, uite marer. Ene, toi uán hoidde, ói zaiboi, héndilla. Étalla uán no goró, faille uitar fiçottú táko, zat fiçottí 1000, 10,000, 20,000 manúic asé. Tuñí faribá né? Tuáñr góit loiyóre tuñí rul banai, kaida kanun loi 1000, 2000 manúic uite 10,000 faiyé deri, tuñí 2000 dola gorí faribá né? 2000 ine tuáñre dibo né? Hóssa faní tuáñre solaibó né? Báfi so, noóile dhahait no boinno. Noóile dhahait no boinno. Dhahait bonibar hono, bonile hono faida no faiba. Dhahait bonile hono faida no faiba. Toi baki Allah beggúnore toufik douk, incállah. Añára ei kucíc gorír, onora ei kucíc goró. Yián Romzan, añára foila dua gorím de, foila dua. Ziba cúru, duar cúru, añárar Azadi zarár lai, zará añárar lai bóle azadi bóle, mura bura boitikká foila dua ítarallá. Yar baade añára zallai zallai bafolla, Allah, añár mar gunáre maf gorí de, añár dadir gunáre maf gorí de, dadar gunáre maf gorí de, ó Allah, añár jiran ókkol zinu cóhid ói giyói, furai giyói duniyaittú, hítarar gunáre maf gorí de, ya Allah. Rohingya thaimor lidar óite cúru gorí, dhoóñr amir óite cúru gorí, gura masum zine de asé, modot gorér gura gura, dhoóñr dhoóñr. Cóñçottú cóñço, hom hom thiañ di, 1 thiañ, adá riyal, 5 gurus, 10 thiañ diyére, ítarar gunáre ó Allah tui maf gorí de, amin. Accá, in Romzanor akéri 10 din soli zargói de. Inot mazé hásarot nelo, hásarotore dilottú kúli felo. Ya Allah, mor dilottú hásarot nele fela. Amin. Tuáñra nizore nize Allare hoó de, ó Allah, mor dilottú hásarot nele fela. Hásarot kiccú gorí no fare de. Hásot kiccú gorí no fare de. Ekzonolla ekzone ziyán niki bolok goré, yían kiccú gorí no fare de. Táile hásot nele fela añár dilottú. Ó Allah, añár dilor mazé sokun de. Ar nizore nizottú maga fore. Allah e becók hoi fare, tui kiyór muhtaj de yían. Yar baade no Allah no de. Magile de. No magile no. Mag Allattú. Ó Allah, añár dilottú hásot nele fela. Ó arekkán, ó Allah, arekkán dec de, duniyar manúic beggúnore dec diyós. Ó Allah, tui arekkán dec de. In de asé, giyar mazé mago. Munajator mazé. Duniyar mazé sur uba, zibáye sóida sur goré, ruku sur goré, íba bicí sur de, añára thiañ sur, fuicá sur, kela sur, óre sur buli hoóidde. Étella sobsete betar sóidat zaiyóre zibá magiba. Moloiye de asé tahajjud foraile toratori uçí zaibo goi. Bicí te minit táibo de sóidar mazé. Tuñí siraf uggúa foror. Ya honó mikká lamba gorí sóidar mazé Allattú mage de, héndilla ekkán mosóitot zo. Dua mago, beci gorí. Kiyá? Hé, sóidar dua le, sobsete dua bec kobul goré de, ere bútore sóidar dua yó. Sóida foriyóre Allar hañsé magiba de cis íba Allaye rot no goré, wafes no goré, en hoódde murubbi ókkole. Tálla sóida foriyóre Allattú magiba de, ó Allah, Rohingya thaimor mazé hókkon ebbe uore, ebbe nise. In bekkúnor gunáre maf gorí de Allah. Ó Allah, tarár dilottú hásarot nele fela, hásot nele fela, taráre sóiyi ham goríbolla toufik de. Ó Allah, añára ziíne buzí no buzí, zeddúr buzí, zeddúr demak diyós, zeddúr niki Allaye demak de, íin loi añára taráre kucíc gorí de, tará aró mehénnot gorók, tará aró mozid mozbutot tákok, tará kayem dayem táibolla bóliyóre añára Allattú magidde. Ó Allah, taráre añárattú baró behétor dil ola banai de. Izzotore, tarár izzotore, ó Allah, tui basai rak. Koum kiccú, ó Allah, añárálla bóliyóre kiccú koume ya buzí goillé gorér hásrot, hásot, ya no buzí goillé gorér. Ó Allah, tui taráre hedayot de. Ó Allah, tui tarár giyar mazé, dilot mazé hedayot de. Taráre, Allah, hásot ziyán asé, yían nelai féla tarár dilot. Nafakkán nelai féla. Taráre rahámot tarár dilor mazé de. Tará añárar fóti dola, añárar fóti zom bañdiyóre no gorók, tará sira gorók, bade no Allah, añára ekkánan dase azadi, añár fute ziyólla, mumikká, añí bacá, kuñirar zor dorozat, hoñtte sadaka dibo, hoñtte zakat dibo, inolla sai táki de, kuñir, kuñir. Mane, ar zonor dorozat kuñire nize bazar hono amor nai, gulamor. Ar zone dile hái faredde. Mane, Borma to endilla. Zeçé asé Rohingya koum. Rohingya koum duniyar mazé zeduggún zeçé asé, akser 95, 99% kuñiror, kuñir zeén de asé, óre uggúa girosor bar, dorozar bar kúle boi táke. Amerika wagera de kuñiror beci dam, kúb sal loi raké. Añárar decor mazé dorozar baáre táke, eçé, uçé, içé, miçé, zin de, in hái fare de, yar bade ite gussa farani mole ite gussa hái faribo né? Añárar halot endilla. Hunikiye buzó de decor mazé añáttu zobin accíl, zaga accíl, doñr doñr duwa alugula accíl tui. Añár buzor mazé doñr doñr duwa alugula tor góror mazé accíl. Ekkán estiri habos dahá sai tui Bormaye tore diyé de, tor bíça ekkán gór ekkán, folana ekkán dosor ekkán diyé de, ekkán estiri habos dahá sai nai. Tokkán za, yayi kapara, yayi kepera no, yayi kapara. Mane tottú asé de ki yayi kapra. Temporary service tui. Honó dóilla temporary táibi de anta. E hoddinolla tui asós de. Zagói, zagbigói, ai, abi, gulamiri, gór, gór, kuñir, kuñir. Allah, tui añáráre kuñiror zindigi ttu basa. Aró ziín niki añárar fóti nái de hodún manúic asé, hítararé yó tui hedayot de, tará yó nize baze kucíc gorók, añáráre nuksan no gorók. Behétor yián. Allattú sóida foriyóre bicí mago. Thaim zettór asé ettór. Yiánot faida óibo de. Sirif bala bura Allar torfótti tuáñr niyotor uore. Bala bura kolmaye hoódde, kolmaye cahadot dedde gó. Bala bura hoódde en háir decór Allar torfótti tuáñr niyotor uore. Kiccú Allaye tuáñre, tuáñr átot di félaiye power, ar kiccú Allar átot raikké. Ene jonnotot zaibar, jahannamot zaibar rasta diniyan asé, tui honnán mano. Yián mazé zai fariba. Baki dua goriba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaye daimon aiccu. Zara ere, zara niki 80 zon, 84 zon, 85 zon sor. Allaye onorare, onorar ahalore dase bekkunore gom rakók. Amin. Ar Allaye dua goriba, hás gori. Ramzan yián beci kimoti. Allaye bekkunore kimot dibollai, sowab loibollai Allaye toufik douk. Amin. Ar hoban din asé? 6-7 din. Bas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.